Good morning. Woo jeit et vondoag? Eenem jeit et scheen. Soo, daut freit mie. Oba daut es goot, wada hia sennen, uk dee von junt, waut online sent. Dankscheen fa ons loten jun Heim aunkomen un june Tiet, wua wie hia sent. Un soo, wie sent en de Bootschoft, dee nanen wie himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Daut es uk een Reason, wuarom wie Material äwasaten, ooda daut Buak utschekjen von Ehe. Un wan wie wellen weis woaren en Dinja, himmlische Weisheit fa aulahaunt Dinja opp dise Welt. Ekj weet nich, aus hia irjentwäa es, waut doa Probleme haft. Veleicht hab jie nich soo iernste Probleme, veleicht hab jie sea iernste, oba wie sent aula foaken en Läwen bennen, wua wie Weisheit brucken. Un wie sent veleicht en jewesse Probleme, waut wie bejäajnen em Läwen. Ea wie en daut Thema nengonen, well ekj een poa Dinja sajen von Spricha. Bloos toom daut wie nich derchenaunda woaren met dit. Een Dinkj es, daut Spricha es em Oolen Bunt. Spricha wia to Israel jeschräwen. Un soo Spricha brukt Wieed un Ideas, eenjemol waut met Israel un äa Launt to doonen haft. Wie woaren vondoag een bät soo daut seenen, ekj woa daut vesieekjen opptonanen, wan wie dän Varsch läsen. Oba doa mott wie aun denkjen, daut Spricha es really jeschräwen fa Israel em Oolen Bunt. Oba doa sent väl Prinzipien bennen, ooda väl goode Dinja fa ons bennen, waut wie em Läwen kjennen aunwenjen, wan dee sent breeda aus bloos fa Israel. Daut aundre Dinkj, waut wie motten kloa hoolen, un von dit hab ekj ea jerät, oba Spricha brukt eene Sort von Schriewen, waut wie opp Enjelsch nanen daut Maxims, daut, waut daut meent, es eene Saj, waut auljemein soo es. Waut je Spricha rät von Dinja soo, daut wan du dit woascht doonen, woat dit emma passieren. Un wie weeten oba, daut nich emma daut. Lot mie een Biespel jäwen, waut ekj junt ea jejäft hab. Wan wie sajen, doa sent twee Foarma. Un soo, dee wonen beid en een Darp, de een Foarma, dee haft sea goode Arnten. Un dee vesteit daut. Dee moakt sien Launt rajcht reed, de rajchte Sot, Fertilizer, Wota, like irjentwaut, dee vesteit daut bloos. To rajchte Tiet plaunten, aul soone Dinja. Un doa es een aundra Foarma, dee haft miserabel Arnten. Väl to lot un aulahaunt Dinja, like, daut es bloos jaumalik. Soo, dan kjemt dee, waut doa nich goode Arnten haft, dee kjemt no dän aundren Foarma un sajcht: "Lia mie mol een Foarma sennen. Saj mie mol, waut dit es." Un soo de Foarma sajcht: "Okay, ekj woa die lieren, gooda Foarma sennen. Wan du daut woascht soo doonen, aus ekj die woa lieren, dan woascht du goode Arnten kjrieen." Un soo dan lieet hee am daut Launt reed moaken, de rajchte Sot, de rajchte Tiet un Fertilizer un aules, waut hee dan brukt toom akren. Un nu haft dis Maun de baste Arnt stonen, waut hee jemols haft jehaut. Oba groots ver de Ieescht kjemt dan Hoagel äwa un hoagelt daut aula plaut. Un soo de Froag es, es daut nu nich mea soo, waut de aundre Foarma säd? Un weet jie, daut es noch emma soo. Wan du een jewesset Dinkj woascht doonen, dan woascht du eene goode Arnt kjrieen. Oba daut meent nich, daut et nich doch bie eemol woat vehoagelt, un daut es bloos de Welt, wua wie bennen wonen. Un soo mott wie Spricha vestonen. Spricha brukt, opp Enjelsch nanen wie daut Maxim. Un soo daut es eene Sort von Räden, waut auljemein soo es. Un soo, doa mott wie nich soo denkjen, okay, wan ekj dit woa doonen, dan woat daut emma passieren. Like, wan ekj woa tru sennen en mien Läwen, dan woa ekj emma bloos Säajen haben, ekj woa rikj sennen, aule Dinja. De Jeläajenheit doafäa es wiet, wiet jrata. Un daut es, wua wie vondoag woaren een bät von räden. Oba bloos daut wie daut kloa hoolen, daut de Vespräakjungen en Spricha, daut sent Maxims. Daut es een Wajch von räden, waut daut auljemein soo es. Un weet jie, wan jan Foarma näakjstet Joa wada woat sea krakjt soo aus de Foarma am jelieet haft, un soo staut von nu wieda woat foarmen, dan woat hee goode Arnten kjrieen. Daut es noch emma soo. Even wan et dit Joa vehoagelt es. Un daut weet jie Foarmasch aula, daut et daut schauft. Un soo daut es, woo wie Spricha wellen vestonen. Aus ekj oppwoss, dan, ekj woss en Durango opp, nich wua de Dietsche vondoag dän Dach doa wonen, oba dicht bie Torreón. Doa wia mol eene Kolonie, en Aunfank 70 trocken de latste doa wajch. Oba doa wia eene Kolonie un doa, some von junt kjanen daut aus Yermo, oba doa sie ekj jebuaren un oppjewossen, aus ekj onjefäa 10 Joa oolt wia. Un doa en de Jäajent, doa wia een groota Gloowen, daut Pancho Villa, dee haud aulawäajen Golt un Jelt unjajegroft. Hab jie mol von soont jehieet? Un soo, een jewessa Dach em Joa, ekj jleew daut wia Juni de 24., es nich Juni 24. el día de San Juan? Un soo, Dän Dach, dan brend daut doa, wua daut Jelt begroft wia. Oba kjeena wuag sikj doa to growen, wiels wan dee doa wudden growen, dan wudden de beese Jeista komen, soone Dinja. Un soo, wie weeten goanich, daut soo wia nich, oba de Menschen doa rom, dee jleewden sea aun daut. Un weet jie, vondoag dän Dach, ekj deed dise Wäakj een bät studieren von, en de Welt von, woo see sieekjen no unjajegrowne Dinja, like een Schauz waut begroft es. Un soogoa hia en Mexiko, doa sent some Städen. Ekj wudd junt kjennen some Städen oppnanen, waut see jleewen, wua begrowne Dinja sent. Oba dee haft aul fa 100 Joa jegroft, noch niemols waut jefungen. Wie sent aul mol en Mazatlan jewast, ekj weet nich, jie weeten, wua daut es, oba daut es bie mie. Un doa haft see een Restaurant, wua wie jlikj een Freestikj äten wellen. Daut es gaunz aum Mäa, kjenn aum Mäa oppkjikjen. Oba wan wie doa Freestikj äten, dan es et meist emma soo, daut doa wäa aum Mäa romjeit met soon Metal Detector. Hab jie daut mol jeseenen? Haft soon Dinkj un dan saul daut biepren, wan doa wua Iesa es ooda irjentwaut, un dan dee sieekjen no Rinj ooda soo, waut Menschen veloaren haben. Vondoag well wie lieren, daut Gott to ons sajcht, daut wie sellen growen no Weisheit, soo aus no een Schauz. Un weet jie, wan wie no Weisheit growen, wie lieren Gott kjanen un wie lieren, woo hee denkjt un woo Gott ons well haben, daut wie sellen läwen. Daut leit ons opp een Wajch nopp, waut groote Säajen haft. Un soo, daut es, wua wie een bät von räden. Säajen un Weisheit. Daut es, woo ekj dise Bootschoft nan. Wan de Bibel vesprakjt ons Säajen, wan wie weis läwen. Nu, soo aus ekj aul säd, daut meent nich, daut niemols waut Schlajchtet woat to die passieren. Oba daut meent, daut dien Läwen em Grooten un Gaunzen woat ieeschtens fa die een Säajen sennen un du woascht fa aundre een Säajen sennen, wan du woascht lieren weis läwen. Nu, Jakobus sajcht, wan daut bie irjentwäm aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen. Wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Nu, dit es wada soon Varsch, dit meent nich, daut wie kjennen nu bäden un ons opp een Wäakj Stool dol saten un de Henj toop foten un aun Internet spälen ooda waut emma, un de Weisheit, dee woat bloos raufschedden vom Himmel. Weet jie, wan wie wellen en een Dinkj goot woaren, dan meent daut daut practicen. Wan dise Junges, waut hia Gitarr spälen, ooda waut doa sinjen, wan dee wellen goot sennen doaraun, dee motten doa väl Tiet nämen. Wie sent en eene Welt, waut doa well fuaz Dinja, instant, nich? Wie wellen rein fuaz dit Dinkj, opp een Knoop drekjen un bingo, un dan es et doa. En soone Welt läw wie vondoag, oba some Dinja brucken Tiet. Un Weisheit es eent von dee. Du best nich met Weisheit jebuaren. Du woascht nich mol weis met ella woaren. Veleicht jleefst du, du best nu aul 40 Joa, nu best du aul weis. Weis sent wie mau dan, wan wie jelieet haben, ooda wan ekj von Weisheit räd, dan räd ekj von jettliche Weisheit. Oba wie sent mau dan weis, wan wie lieren soo to läwen, aus Gott well haben. Nu weet jie, wan wie von dit räden un woo wie no Weisheit growen un soo wieda, dan räd ekj nich von growen no Erleesunk. Oba aus een Kjint Gottes. Erleesunk es een Jeschenkj von Gott derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Wie wellen daut kloa hoolen. Oba weet jie, aus Kjinja Gottes, well wie lieren weis to läwen. Wie wellen lieren weis to haundlen. Wie wellen lieren Entscheidungen moaken, waut opp dän rajchten Wajch sent. Ekj hab en dise Tiet goot aun jedocht, daut een poa Joa trigj, dan räd Steve hia un ekj uk von de Thema jerät, oba daut Prinzip von een Wajch, ooda daut Prinzip von een Stich. Un weet jie, een Wajch, daut Prinzip von een Wajch sajcht, daut de Rechtunk, waut du foascht, daut es, wua du hankjemst. Un soo, wan du een onweisen Wajch foascht, daut es, wua du hankjemst. Oba wan du een weisen Wajch foascht, dan kjemst du doa han. Un daut diat eenjemol veleicht lang, daut es een Prozess. Wie lieren en de Schreft, daut wie sellen bäden fa ons däachlichet Broot. Oba daut meent nich, bie de mieeschte von ons weens nich, daut wie dan bäden, okay, Gott, jeff mie vondoag Broot, un dan saten wie ons dol, un onse Henj en de Schoot, un dan doo wie nuscht. Daut meent dan uk, daut wie gonen schaufen. Wie sent jesunt toom Schaufen. Wie doonen Jeschaft driewen, waut emma daut es. Oba wie doonen daut met Gott toop. Un soo, wan ons Weisheit fält, woa wie aunfangen met Gott froagen. Woa wie aunfangen met am froagen, daut hee ons waut Weisheit jäwen. Un de Schreft sajcht, Gott woat ons jäwen. Un soo Säajen un Weisheit. Weisheit wausst Säajen. Daut es een aundra Wajch von daut selwje Dinkj sajen. Weisheit wausst Säajen. Un daut es, wua wie een bät von räden vondoag. Soo, daut ieeschte, du woascht Gott perseenlich kjanen. Dit es een Vespräakjen, waut de Bibel die jeft, daut wan du lieescht weis to läwen. Un weet jie, Weisheit meent, daut ekj lia Gott kjanen, ekj weet, waut rajcht un orrajcht es, un ekj doo daut rajchte Dinkj. Un soo, ekj studia Gott sien Wuat, ekj studia sien Charakta, ekj lia, wäa hee es, un wie aus Christen vondoag haben grootet, grootet Väarajcht äwa dee, to wäm Spricha jeschräwen wia, un daut es, daut wie haben dän Heiljen Jeist. Un de Heilje Jeist well ons lieren, un dee well ons leiden, un dee rät to ons, un wie kjennen dan entscheiden, aus wie daut horchen ooda nich. Oba du woascht Gott perseenlich kjanen lieren. Hee sajcht, soo es dit: Mien Kjint, nemm miene Lia aun un hool miene Jeboten aus een Schauz en die. Nu, wie woaren een bät no dis Varsch kjikjen, daut sajcht: Nemm miene Lia aun. Un weet jie, Lied, wie kjennen hia Sindach fa Sindach enne Kjoakj sennen un du kaust jieda Dach Bibel läsen un dan to Sied lajen un niemols waut met doonen. Un soo, wan wie ne Lia hieren, un wie hieren Gott to ons räden, wie hieren dän Heiljen Jeist to ons räden, dan sajcht hee: Nemm miene Lia aun. Daut es, woo du weis woascht. Du woascht nich weis von enne Kjoakj setten. Nu, daut es goot, daut wie hia sent. Dit es een Wajch von Gott lieren. Oba du kaust hia een Wajch nenkomen, von Gott lieren un krakjt soo rutgonen un dien Läwen haft nuscht jeendat. Ekj saj eenjemol, daut Christenläwen, daut mott von Mondach bat Mondach sennen, nich Sindach zemorjes. Sindach zemorjes sent wie sindach aunjetrocken un setten hia schmock enne Kjoakj. Un Mondach kjenn wie gaunz onopprechte Menschen sennen en ons Jeschaft. Wie haben de Lia nich aunjenomen. Soo, nemm miene Lia aun, hool miene Jeboten aus een Schauz en die. Nu, dit es aulsoo een Varsch, waut dit es jeschräwen fa daut Oole Testamentsche Volkj. Wie kjennen sajen, hool Jesus siene Jeboten, ooda folj Jesus, nu hool Jesus en die, soo aus een Schauz. Waut es dien gaunz wieetvollstet Dinkj, waut du hast? Waut es daut? Veleicht es daut Hab un Goot, veleicht es daut eene Persoon, veleicht es daut een Kjint ooda waut emma daut es, oba denkj die mol aun dien Schauz. En onse Sproak räd wie eenjemol von een Schauz, daut es een Boyfriend ooda een Girlfriend, nich? Du hast een Schauz. Jeweenlich es daut een, daut saul nich sennen. Eenjemol es daut een Schauz, waut no de Kjast, un dan es daut een Trubbel, nich? Oba weet jie, wie sellen siene Jeboten, Jesus Christus, siene Schreft, daut Evangelium von Jnod, hool daut en die aus een Schauz. Lia die Gott nofoljen. Lot dän Heiljen Jeist die leiden. Hee sajcht wieda, daut horch goot no waut weis es un bemieej die daut to vestonen. Soo horch goot. Schlop nich en. Ekj jrebbel doa eenjemol äwa, like, waut kjenn wie aus Rädna doonen, om junt waka hoolen? Slingshot met Steenakjes ooda irjentwaut? En de Bibelschool, doa fluagen de Laschasch von de Waunttofel noch mol mank de Studenten. Nich en miene Klauss, oba aundre deeden soo. Sie waka. Horch goot. Daut es waut du west von diene Kjinja. Wan dee Kjinja han, waut noch tus wonen, bie die unjam Desch sent, soo to sajen. Horch goot, saj, no waut weis es. Horch goot no waut weis es. Lia die waut weis es. Bemieej die. Strenj die aun. Studia daut. Läs daut. Befrie die daut von jeistelje Menschen, waut veleicht aul lang dän Wajch jegonen han un han weise Entscheidungen jemoakt. Oba horch, bemieej die, daut to vestonen. Weet jie, daut brukt eene Aunstrenjunk. Kjinja, wan dee aunfangen no School to gonen un dee horchen un dee bemieejen sikj un bie eemol no 7, 8 Joa, dan ha dee väl Dinja jelieet. Oba daut jeft eenjemol Christen, waut aul 30 Joa dän Herrn kjanen un noch niemols jewossen han. Un daut es wäajen dit, daut wie horchen nich, ooda wie bemieejen nich, like, wie denkjen, soo daut es veleicht eene relijeese practice, ekj go Sindach no de Kjoakj un eemol haft daut met mie nuscht to doonen. Un weet jie, wan wie ons sindischet Christentum von Mondach deelen doonen, dan sent wie nich weis. Hee sajcht wieda, wan du no Ensecht frajchst un om Vestentnis bätst, wan du doano sieekjst aus no Selwa un doano romforschst aus no eenen vestoakjenen Schauz. Nu, ekj woa dit Varsch hia noch eemol no, dan well ekj am wieda een bät ruttieekjnen. Wan daut sajcht, es dit, wan du no Ensecht frajchst, wan du om Vestentnis bätst, wan du doano sieekjst, wan du doano romforschst, un soo wan du, daut haft met die to doonen. De Baul, dee es en diene Court, saj wie, de Baul es aun diene Sied. Un nu saust du spälen. Weet jie, Gott haft die jerat, oba hee haft die en dise Welt nenjesat, hee haft die een Vestaunt jejäft, hee haft die een Wajch jejäft von denkjen un Entscheidungen moaken. Un du kaust sea törichte Entscheidungen moaken. Du kaust läwen soo aus een Schosel. Oba Gott frajcht un Gott well haben, wie sellen lieren, weis to läwen. Nu, daut es nich, wan du dise Dinja aula woascht doonen, woascht du jerat sennen. Du best aul jerat. Du best een Kjint Gottes derch dän Gloowen aun Jesus Christus. Oba nu lieescht du to läwen. Un ekj haud daut aul foaken vejlikjt met eene Ehe. Dän Dach, waut jie junt befrieden, dan woa jie een Poa Lied. Oba daut diat eene Läwenstiet to lieren, aus een Lied to läwen. Because de Ehepartner, dee es soo langsom met lieren, nich? Daut jeit beid Wäaj. Oba weetst du, daut es eene Aunstrenjunk. Wan du doa woascht, dan, hee sajcht, wäa kluak es, sieekjt Weisheit, oba een Schosel es tofräd met Domheit. Väle, väle Menschen sent en Trubbel en äa Läwen wäajen schoselje Dinja. Orrajchte Entscheidungen, orrajchte Wajch enjeschloagen. Nu sent wie wua aunjekomen, wua wie niemols han wullen. Un dan trigjfoaren, daut diat väl to lang. Even well, näakjsten Sindach woa ekj een bät aul räden wäajen Jelt un soone Dinja, oba well wie sajen, hast een Deel Schult jemoakt, daut es een langsoma Wajch jewast. 10 Dolla dän Dach mea brucken aus du vedeenst, un äwa Joaren es daut dan best deep en Schult. Un nu trigjgonen, daut diat krakjt soo lang fa. Un daut well wie nich, oba wäa doa kluak es, dee sieekjt Weisheit. Dee sieekjt Weisheit. Lia die Gott sien Wellen kjanen, lia Gott kjanen, am perseenlich kjanen. Un soo, dan woascht du, na, ieescht läsen wie, wan du woascht doano sieekjen, wan du woascht growen, wan du woascht doano horchen, dan woascht du lieren, däm Herrn to ferchten. Dit wia daut Thema fa Sindach. Gottesfurcht es de Aunfank von Weisheit. Gottesfurcht meent, daut ekj näm Gott en Betracht en aul miene Entscheidungen. Ekj näm Gott en Betracht, wan ekj een Ehepartner sieekj. Ekj näm Gott en Betracht, wan ekj een Business well aunfangen. Oba ekj läw met am toop. Ekj räd met am toop. Ekj sieekj no Weisheit. Ekj studia sien Wuat. Weetst du, Weisheit meent nich, daut ekj doo soo lang aus ekj kaun auleen, wan ekj gaunz faust sie, dan go ekj no Gott. Weisheit meent, ekj doo von väaren aun met am toop plonen. Un soo, dan woascht du lieren däm Herrn ferchten. Un Gott ferchten meent bloos eefach, daut ekj hab Respekt fa am, ekj näm am en Betracht, waut hee sajcht, waut rajcht es, daut es rajcht. Daut haundelt sikj nich om miene Jefeelen ooda miene Ideas, oba Gott es rajcht. Un dan sajcht, dan woascht Gottes Kjantnis finjen. Wan du woascht, wan du sieekjst, wan du grofst, wan du lieescht, dan woascht du. Un soo eenjemol es dit nich soo bie ons, because daut aundre wia nich soo. Wie haben noch nich jegroft, soo aus no Selwa ooda Golt. En de 1840a Joaren, Meddel 1840a ooda soo, dan wia eene Norecht en de States, daut doa wia Golt aun de wastne Kaunt. Un dan trocken dusende Menschen von de oostelje Kaunt States, trocken nom Wasten. Väl Jefoa hinjawäajes, ekj meen, doa wieren Baunden, waut an äwafollen, veleicht Indian, waut daut Launt äjnen, dee wullen daut nich loosloten, veschiedne Dinja. Un Menschen, dee met Pick un Schaufel trocken no California, en de Boajen nenn un fungen aun, opp Steena rom to pikjen. Some von an fungen Golt un worden rikj, oba de gaunz mieeschte nich. Oba see schauften Dach un Nacht. Oba Gott vesprakjt ons, daut wan wie woaren growen, soo aus no Selwa un Golt, dan woa wie finjen. Hee rät wieda, de Har jeft Weisheit, waut de Har rät, brinjt Erkjantnis un Vestentnis. Un weet jie, de Har jeft Weisheit. Froag am doano. Un waut de Har rät. Un daut es waut wie lieren, Maun. Daut es wua wie no growen. Daut es wua wie enne Kjoakj sent. Daut es wua ekj de Wäakj äwa studia, om junt eene Bootschoft brinjen, waut junt kaun halpen. Oba weet jie, waut de Har rät? Doa mott wie no horchen. Doa mott wie lieren, woo deit Gott denkjen. Wan ekj soo well sennen aus Gott, woo sie ekj dan, ooda woo mott ekj doaraun denkjen? Woo kaun ekj growen no daut, waut Gott rät? Un weet jie, hee haft ons sien Wuat jejäft. Un ekj saj emma wada, wie aus Mennoniten, väle von junt, dee kjennen de Bibel läsen en vea Sproaken un vestonen. Jie kjennen noch horchen en de vea Sproaken. Jie kjennen de Bibel kjeepen bie de Truckload. Jie haben en jun Phone bie de Truckload meist krakjt. Daut es bloos eene Uasoak, wuarom wie nich de Bibel kjanen. Un daut es, wiels wie haben noch niemols jegroft. Un even bloos een bät Tiet nämen, zemorjes, toom ieescht mol met Gott Jemeenschoft haben un sien Wuat läsen, met am vetalen. Un am froagen, daut hee mie woat Weisheit jäwen derch dän Dach. Wan du woascht äwa Dach Dinja bejäajnen, wua du motst, soo aus dit hastich eene Entscheidunk moaken. Un soo daut es wichtich, daut wie lieren, daut Gott jeft Weisheit, oba waut hee rät, brinjt Erkjantnis. Un weet jie, Weisheit meent, ekj erkjan, waut rajcht un oajch es, un ekj doo daut rajchte Dinkj. Un soo Gott well han, siene Kjinja sellen weis läwen en dise Welt. Wäajen du best een Zeichnis en dise Welt. Wua emma du jeist, wua emma du schachst. Nu, wie han eemol jesajcht, daut je hecha wie em Aumt sent en de Kjoakj, je bäta motst du bie een grocery store oppstalen. Un daut es soo. Wan Menschen kjanen, mie kjanen aule Menschen, soo ekj mott emma een feina Jung sennen. Jie brucken veleicht nich emma, oba ekj mott emma. Un soo Menschen kjanen mie. Un dee teischen sikj. Ooda bie eemol scheft eena daut wajch von Gott, wäajen waut dee Mensch, ooda waut ekj doo. Nu, daut es nich, ekj sie nich de Rada, oba weet jie, du best een Zeichnis en dise Welt. Un wan wie kjennen weis läwen, wie kjennen een Enfluss sennen en Menschen äare Läwes. Soo, hee sajcht wieda, hee jeft de Opprechte woare Weisheit, hee es een Schilt fa dee, dee oprecht waundlen, hee woakt äwa dee, dee daut Rajcht doonen, un helt dee secha, dee tru to am sent. Nu, ieescht wees ekj junt een Varsch, wan du, un dan vea Dinja, wan du sieekjst, wan du grofst, veschiedne Dinja. Nu sajcht et hee. Un soo, hee sajcht, hee jeft de Opprechte woare Weisheit. Hee es een Schilt fa dee, dee oprechtich waundlen. Hee woakt äwa dee, dee daut Rajcht doonen. Hee helt dee secha, dee tru to am sent. Dit es Gott sien Vespräakjen. Wan wie weis läwen. Nu, soo aus ekj junt säd, soon Varsch es dit, dit es een Maxim. Dee mott wie nich soo vestonen, daut wan ekj woa weis läwen, ekj woa niemols een Accident han, ekj woa never krank woaren, miene Kjinja woaren niemols stoawen. Daut es nich waut daut meent. Oba daut meent, daut wan ekj en Gott siene Weisheit läw, dan es dit Gott sien Vespräakjen äwa mien Läwen. Noch een Dinkj, waut sea wichtich es, wan wie de Vespräakjungen en de Bibel läsen, es, daut dee gonen emma bie dit Läwen vebie en de Eewichkjeit nenn. Gott vesprakjt die nich bloos Dinja fa dit Läwen. Nu, wie wudden maunchmol jleichen, daut doa auntonämen, oba hee kjikjt wieda. Un soo, hee jeft de Opprechte. Dit es diene Oppgow. Dit es miene Oppgow, opprechtich sennen. Hee jeft de Opprechte woare Weisheit. Daut es waut wie wellen. Woare Weisheit. Wie wellen nich de Weisheit von de Welt. Ekj meen, läs mol en Paulus sien Schriewen, 1. Korinta, waut hee rät von de Weisheit von de Welt. Oba weet jie, de Opprechte, dee woat Gott woare Weisheit jäwen. Hee es een Schilt fa dee, dee oprecht waundlen. Weet jie, waut daut Schilt kaun doonen en dien Läwen? Weisheit kaun die beschitzen, wie woaren doa lota noch no trigjkomen, oba Weisheit kaun die beschitzen fa väl Trubbel en dien Läwen. Aulahaunt Dinja, waut dän Doot en dien Läwen aunbrinjen. Un soo, hee es een Schilt. Hee woakt. Gott woakt. Un soo, eene Lia, waut wie nich sea goot jelieet haben aus Mennoniten, besonda es, daut Gott woakt äwa siene Kjinja. Besonda wan wie denkjen aun onse Erleesunk velieren. Gott woakt äwa die. Un Gott woat die nich loten, daut mol wada vescheenen gonen, een of fast veloren gonen. Ekj meen, daut es een Thema fa een aundren Dach. Oba Gott helt siene Kjinja, daut es de Idee. Soo, hee woakt äwa die. Hee helt die secha. Un soo Gott vesprakjt ons, daut en een weiset Läwen es hee met vewekjelt. Hee es dee, waut ons Weisheit jeft, hee es ons Schilt, hee woakt, hee helt ons. Un weet jie, dien Läwen woat veschoont bliewen von väl beese Dinja, wan du woascht lieren weis läwen. Un ekj wudd jleichen to junt aus junge Menschen sajen, jie sent nu junk, jie fangen aun Entscheidungen to moaken. Un wan jie nu aul bie junk aunfangen, aum rajchten Wajch to gonen, weet jie, daut jeft väl, väl Dinja, waut ons jlikj fuaz no de Hal brinjen. Oba daut es de ieeschte Schrett en de rajchte Rechtunk. Un bie eemol 10, 20, 30 Joa wieda, befinjen wie ons en een Läwen met eene tweinje Ehe, eene tweinje Famielje, aules es vebroaken. Ooda wie sent kaput jegonen, een aundren Wajch. Un daut funk dan mol aun, 30 Joa trigj. Un daut es wuarom Gott sajcht, lia die opp dän rajchten Wajch gonen. Soo, Weisheit woascht seenen. Du woascht Gott perseenlich kjanen. Tweedens, Weisheit woat die omwaundlen ooda vewaundlen. Hee sajcht es dit, dan woa jie daut jerajcht sennen, nom Rajcht seenen, fromm sennen un aule goode Wäaj vestonen. Dit es waut passieet, wan du no Weisheit sieekjst. Du woascht lieren jerajcht sennen. Du woascht lieren waut rajcht un oajch es. Un daut woat bloos eefach een Poat woaren von die. Weet jie, wan du aul lang met däm Herrn jewaundelt best, dan es daut soo aus een, wie opp Enjlisch nanen wie daut een Instinkt. Daut es bloos een Dinkj en die, de Heilje Jeist un du jeist bie eemol eene orrajchte Däa derch, ooda du west, dan es doa fuaz de Wissenschaft, dit es orrajcht. Un soo daut es, wua wie han wellen. Hee sajcht, wie woaren om rajcht seenen. Wie woaren besorcht sennen äwa waut rajcht es. Wie woaren kjikjen, waut rajcht es. Hee sajcht wieda, wan die de Weisheit en daut Hoat kjemt, soo wan daut en die nensinkjt, daut es nich bloos hia tweschen de Uaren. Du weetst, waut rajcht un orrajcht es, oba du deist soo aus du west, dan es et tweschen de Uaren. Oba Weisheit, daut kjemt en ons Hoat un daut woat Poat von mien Läwen. Soo wan en dien Hoat kjemt un diene Seel eene Freid aun Erkjantnis lieren haft. Un daut es, wua daut eenjemol aun fält. Wie haben nich emma jlikj väl Lost, om Gott kjanen lieren, ooda sien Wuat kjanen lieren, ooda sien Wuat läsen, ooda eent soone Dinja. Wan de Väasecht die bewoaren un de Vestaunt woat die doabie hoolen. Un soo daut woat een Vespräakjen, daut wan wie en Gott siene Wäaj waundlen, hee woat Weisheit jäwen, wie woaren lieren, daut woat en ons Hoat aunkomen, wie woaren Freid haben, wie woaren beschitzt bliewen, hee woat ons bewoaren. Un ons Vestaunt woat ons doabie hoolen. Weet jie, Gott haft die een Vestaunt jejäft, toom rajchte Entscheidungen moaken. Du hast de Krauft toom plonen, du hast de Krauft toom Entscheidungen moaken. Oba wan wie lieren Weisheit, wan wie Weisheit lieren, dan woat daut Entscheidungen moaken no de rajchte Hinsicht han, daut woat een automatischet Dinkj, wan du hast die jelieet waut weis es. Un de Heilje Jeist leit die un hee lieet die waut weis es. Soo Weisheit wausst. Un dreddens, Weisheit woat die beschitzen fa jefäadelje Menschen. Weet jie, daut jeft väl jefäadelje Menschen. Un Spricha rät väl doavon, daut du saust nich de orrajchte Frind nogonen. Hee sajcht es dit, daut woat die halpen von beeset Läwen wajchbliewen, soo wan wie weis sent, wie lieren waut rajcht un orrajcht es, wie doonen daut rajchte Dinkj, du woascht automatisch aum rajchten Wajch sennen. Un daut woat die beschitzen fa aulahaunt beese Dinja. Soo daut woat die beschitzen fa daut Läwen, beese Läwen wajchbliewen. Un uk von dän Maun, dee vekjieede Dinja rät. Un dit es fa een Wajch von utfinjen, aus een Maun gettlich es ooda nich. Horch no dän siene Räd. Ekj meen, vetalt hee bloos met Fläakjwieed, vetalt hee bloos schwiensche Spossen, aul soone Dinja, dan weetst du dän Charakta von een Mensch. Un soo woo rät hee? Von dee, dee dän oprajchten Wajch veloten un de diestre Irrwäaj nogonen. Un weet jie, daut haft hia waut to doonen met daut Prinzip von een Wajch. Un soo du wälst die met diene Frind toop een orrajchten Wajch. Un du best nich emma fuaz en groote Trubbel, ooda fuaz veloaren, ooda fuaz enne Hal, ooda soone Dinja. Oba weet jie, daut es de ieeschte Stoop no de orrajchte Rechtunk. Daut es daut Prinzip von een Wajch. Daut wie lieren, woon Wajch schlonen wie aun. Wan du reisen deist un du best opp dän orrajchten Wajch noppjefoaren, daut es nich fuaz aula faust. Bloos wan du doa bowen best, opp eemol best en LA aunjekomen, enne Staut New York. Un dan meent et trigjfoaren, daut diat schrakjlich lang. Un weet jie, Gott sien Wajch, hee well ons halpen en disen Wajch. Hee sajcht wieda, dee freien sikj to erfrachet Läwen, ooda erfrachet Läwen kaun sennen, dee gonen beese un vekjieede Sachen no un sent krom un hinjalastich. Von dise Sort Menschen well Gott die beschitzen. Daut du nich uk soo dit woascht, daut du die freist fa daut Beese, daut du beese Wäaj jeist, daut du die en aulahaunt beese Sachen nenjefst, hinjalastich best, un soo, Gott well die beschitzen von daut. Doaromm well hee han, du saust weis sennen. Lieren waut rajcht un orrajcht es, toom daut wie kjennen opp dän rajchten Wajch gonen. Dan sajcht hee wieda, Weisheit bewoat von de Ehebräakjerin un de framde Fru äa glautmuljet Schmeichlen. Nu weet jie, en onse Welt vondoag es weinich soo schrakjlich Vesuchunk aus daut seksuelle onmoralische Läwen. Daut es rom jieda Akj un aun jieda Screen, kjenn wie eemol sajen. Oba dit es een Dinkj, wua wie motten väl Weisheit haben opp dise Städ. Soo, doa sent dree Dinja, waut hee sajcht von dise Fru. Nu, hia rät hee von eene Fru, oba daut kaun krakjt soo goot een Maun sennen. Ieescht rät hee von een beesen Maun, waut opp kromme Wäaj jeit un soo wieda. Oba dit, nu rät hee von eene Fru. Hee sajcht, Weisheit bewoat von de Ehebräakjerin. Daut es daut ieeschte Dinkj. Wan du die aufjefst met dise Fru, dan woat diene Ehe tweibräakjen. Daut es eene Uasoak, wuarom wie väl vebroakne Ehen haben, onfroe Ehen. Ehen, wua aul daut Vetruen tweijekjielt es, wäajen de Ehebräakjerin. Un soo, dise vebrakjt diene Ehe. Gott well die beschitzen en diene Ehe. Oba ekj kaun sea leicht en eene Minut daut Vetruen en miene Ehe gaunz twei moaken un daut diat eene Läwenstiet doa wada oppbuen. Un soo, dit es een Ehebräakja. Un daut es daut ieeschte Dinkj. Daut tweede Dinkj, daut es eene framde Fru. Dise Fru es framd en diene Ehe. Dee es framd en diene Famielje. Dee es framd fa dien Läwen. Nu, daut meen ekj nich bloos daut daut somebody waut wie nich kjanen. Oba dee es framd to dien Bunt met Gott. Daut es eene Ehebräakjarin. Un hee sajcht, hee haft glautmuljet Schmeichlen. Un soo daut es woo Frues woaren väajestalt en de Welt vondoag. Eent von de sea onjettliche Dinja en de Welt vondoag es daut de Frues Kjarpa woat jemoakt, ooda hanjestalt un met Bilda trajchtjemoakt, soo daut daut opp schmockste sitt, toom veleiden. Glautmuljet Schmeichlen, daut es wua et von kjemt. Un soo dise Fru, daut es eene Ehebräakjarin, dee es framd to diene Ehe, un daut es eene Veleidarin, daut es schmeichlich. Un soo daut es wuarom Weisheit wichtich es. Daut du von väaren aun weetst, daut ekj go dän Wajch nich. Hee sajcht wieda, un dee äaren jugendlichen Kamerod velat, soo see haft äare ieeschte Ehe aul twei jebroaken. Un äaren Bunt met Gott vejäten haft. Eenjemol haben Menschen, dee sent met somebody toop ooda befriet ooda waut emma, waut aul eemol divorced es, un dan velat dee wada un dan sent wie surprised. Really? Soo, dit es eene Läa, ooda een Wajch von waut Gott die well beschitzen. Soo, see haft äare Ehe jebroaken, see haft fa Gott vesproakenen Bunt. Un daut es waut eene Ehe es. Ver Gott vesproaken, daut jie woaren derch Goode un Schlajchte, derch Jesunde un Kranke, waut emma wie aule vespräakjen opp de Kjast. Oba weet jie, daut es een Bunt met Gott. Hee sajcht wieda, wäa no äa Hus jeit, finjt dän Doot. Äare Jenj fieren toom Doot. Nu weet jie, wie denkjen veleicht mol soo, Mensch, daut es een Mensch, dee haft eene Läwenstiet romjehuat un dee läft noch emma un daut es goot. Oba weet jie waut? Siene Ehe es doot. Sien Verhältnis met siene Famielje es doot. Sien Jeschaft es sea leicht en groote Trubbel financially, wäajen daut. Un daut kaun no kjarpaliche Doot fieren. Un soo, wan Gott sajcht, daut dise Ehebräakjarin, ooda dis Wajch, dee leit nom Doot, dan meent hee mea aus bloos dien kjarpalicha Doot. Un daut es schod to seenen, woo väl Ehen daut jeft, waut doot sent, daut Verhältnis met de Famieljes twei. Em Jeschaft jeit daut aula schwoa, wan daut Jelt aula irjentwua vekwast worden met Hurarie un aundre Menschen jegonen, waut emma daut es. Spricha sajcht en een aundren Varsch, daut dien Haben Goot jeit en een framdet Hus nenn. Un daut es soo, woo daut schauft. Dan sajcht hee, dee, dee doa han gonen, komen niemols trigj un komen uk nich trigj opp dän Läwenswajch nopp. Nu, dit meent nich, daut daut nich Radunk ooda Vejäwunk, wan du dien Läwen soo dit oppjemest hast. Waut et meent es, daut de Foljen von Sind, dee kjennen soo groot sennen, daut du nich mea een Wajch trigj finjst. Un weet jie, daut es een truajet Dinkj, wan een Mensch em Läwen soo vedorwen es, daut hee haft sien Läwen soo vedorwen, daut hee kjeen gooda Wajch trigj mea es. Ekj saj eenjemol, daut wie Menschen, wie kjennen ons Läwen soo oppmessen, daut doa nich mea een rajchta Wajch es, om daut to fixen. Un soo een Biespel, wua wie mol sajen, hia es een Maun, dee haft dree Famieljes aul. Nu, woone jeit daut trigj, wan dee jemols nom Harn trigj kjemt, like, woone velat hee nu? Un weet jie, jieda, de Kjinja von jieda Fru haft jlikj väl Rajcht to dän Voda. Un soo, dee wudd sikj jlikjen to bekjieren, oba hee weet nich woo. Woo saul ekj daut nu trajchtstalen? Like, woo kaun ekj jemols goot moaken, waut ekj hab jedonen? Un daut jeft aulahaunt Biespels aus dit, oba waut Gott ons vondoag sajen well, es daut een onweisa Wajch leit die en soone Trubbels nenn, daut du nich mea een Wajch trigj finjst. Nu, doa es een Wajch trigj un Menschen komen trigj von dit. Oba noch een Dinkj mott wie emma em Denkj hoolen, daut Gott vejeft Sind, oba de Foljen doavon nemt hee nich wajch. Un soo eenjemol schlapen Menschen väl hinjaraun. Gott siene Kjinja, Christen, kjennen nich werkjlich wiedakomen läwen wäajen de groote Zuch, waut hinjaraun kjemt. Wäajen aul de Vebinjschoft, waut ekj hab jemoakt met orrajchte Menschen, met orrajchte Mana, waut mie haben vekjieede Wäaj jeleit, met orrajchte Frues, waut mie haben veleit, un nu hab ekj aulahaunt Dinja en mien Läwen, waut ekj niemols wada kaun auflaschen. Un soo Gott well han, daut wie sellen weis läwen. Un weet jie, Gott vesprakjt, daut wan wie woaren lieren weis läwen, dan woat hee ons beschitzen von aulahaunt Trubbels. Oba Gott woat ons loten en ons frieen Wellen, en onse Krauft to entscheiden. Lat hee die orrajchte Wäaj gonen. Hee sajcht wieda, soo kaust du met goode Menschen opp een Wajch gonen un een Läwen fieren, daut jerajcht es. Hee woat hia nu en dise latste poa Varschen vejlikjt hee noch eemol dän weisen Wajch met dän schosseljen Wajch. Un hee sajcht, wan ekj een weisen Wajch go, dan kaun ekj met goode Menschen gonen, goode Frind, goode Mana, goode Frues, un opp een Wajch gonen un een Läwen fieren, daut jerajcht es. Bloos eefach een makeljet, feinet Läwen. Oh, weetst, de Arnt es veheelt, oba miene Famielje es toop un leeft sikj. Oh, daut Jeschaft, daut haft een bät Trubbel un soo wieda, ekj kjrie nich aules, waut ekj well, oba miene Fru un ekj, wie sent en eene true Ehe. Un weet jie, wie kjennen väle Biespels nämen, oba Gott well die beschitzen von een Läwen, waut schrakjlich schwoa woat sennen von trigjkomen. Du best soo wiet vefoaren, daut et schwoa es trigjkomen. Dan weet jie, Gott vejeft un wie kjennen Buße doonen, wie kjennen omwenjen un wie kjennen trigjfoaren. Woat eene Läwenstiet dieren, trigjfoaren. Nu, daut meent nich, daut wie nich seelich woaren. Oba Gott woat die jleichen to beschitzen von aul dee Dinja. Doarenn deit hee ons Weisheit aunbeeden. Hee sajcht soo dit: De Oprajchte woaren en daut Launt wonen un de Fromme woaren doabennen bliewen. Nu, dit wia jeschräwen to Israel, daut haud met äa Launt to doonen. Gott säd emma wada to an: Wan jie mie woaren horchen, woa jie en jun Launt wonen, frie un froo, un jie woaren woolhabend sennen. Wan jie woaren onjehuarsom sennen, dan woaren june Fiend komen. Un daut es waut et passieet. Oba wan wie dit mol aun ons aunwenjen, wan de Oprajchte woaren en daut Launt wonen, waut es dien Launt? Dien Launt es diene Ehe. Dien Launt es diene Famielje. Dien Launt, daut es dien Jeschaft un diene Form, waut du ranst. Un denkj die mol aun, jie haben weis jehaundelt. Un daut es bloos Leew un Eenichkjeit en de Famielje un jie schaufen toop un waut emma es daut. Waut fa een wundavollet Bilt. Un soo, daut es dien Launt. Oba Gott sajcht vondoag uk to ons, daut wie kjennen opp soon Wajch gonen, daut wie ons Launt velieren. Wie velieren onse Ehe, onse Famielje, ons Jelt un ons Läwen. Un soo, du woascht dien Launt, du woascht en een Launt wonen un de Fromme woaren doabennen bliewen. Un soo, wan wie lieren Weisheit haben, wie lieren weis läwen, wie woaren opp dän rajchten Wajch gonen, wie woaren doa bliewen. Oba daut meent nich, daut Läwen woat one Trubbel sennen, oba wie woaren bloos eefach doa sennen, wan de Dinja sent en Ordnunk. Un dan sajcht see, oba de Gottloose woaren äa Launt velieren. Daut es, wua wie von jerät haben. Du kaust dien Launt velieren. Du kaust aules velieren, waut du hast. Derch een schosselja Wajch. Soo, dee woaren äa Launt velieren un de Hinjalestje woaren von doa utjerot woaren. Un weet jie, daut jeft maunchmol Menschen lota em Läwen, veleicht mien Ella, ekj sie about 30, un soo. Nu, ekj sie aul 58, mott mie aul jiena aun, soo. Nu, sorry. Daut saul je nich. Oba weet jie, dan best du lota en dien Läwen. Un du kaust trigjkjikjen un sajen: "Oh, ekj hab Trubbels jehaut en mien Läwen, doa sent some Dinja nich gaunz rajcht jegonen. Oba daut es Leew en miene Ehe, daut es een Verhältnis en miene Famielje. Un ekj sie bloos beschitzt jebläwen von väl, väl beese Dinja en dise Welt." Un daut jeft eenjemol Menschen, waut lota em Ella trigjkjikjen un sajen: "Woo wia ekj soo schosselich? Like, woo kaun ekj daut ever goot moaken?" Un de Auntwuat es: Du kaust nich. Du kaust Vejäwunk kjrieen, oba du kaust niemols wada goot moaken. Doa es too väl Mäl unja de Brigj derchjeschält. De Ehe es twei, de Famielje, dee haft dis veloten. Doa es kjeen Vetruen mea, waut emma daut aules es. Un soo, Gott well die beschitzen von daut. Un soo, himmlische Weisheit fa irdische Probleme. Waut es dien Problem? Best veleicht en eene Loag, un veleicht hast du eene mootloose Bootschoft, wan du opp dee Städ best, daut du hast aul soo väl garbage hinja die, daut daut aula hinjaraun schlapt. Oba weetst, du kaust Vejäwunk kjrieen bie Gott. Un Gott kaun die aunnämen. De Foljen woat hee nich wajchnämen. Oba hee woat die raden. Un du kaust en de Eewichkjeit sennen bie am. Un dit Läwen woat veleicht niemols wada soo sennen, aus et sull sennen, wan orrajchte Wajch jegonen. Fa too lang. Oba ekj wudd die toroden, komm trigj, wan du doa best. Oba wan du vondoag junk best un jie haben veleicht groot befriet, ooda jie wellen junt befrieen, jie haben eene Entscheidunk. Un jie kjennen wälen, een weisen Wajch gonen un väl, väl garbage em Stich gonen. Amen. Soo, wie woaren weis lieren läwen. Wie woaren noch toop bäden. Voda, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen fa Weisheit, waut du ons jefst. Herr, du sajchst, daut wan daut aun Weisheit fält, sell wie die froagen. Un du woascht jieren jäwen. Un ekj bäd vondoag fa aule von ons. Veleicht sent hia soone, waut ella sent. Un dee han veleicht aul een onweisen Wajch jegonen, oba see kjennen Buße doonen, trigjkomen un aunfangen, een rajchten Wajch to gonen. Ekj bäd fa dee, waut junk sent vondoag, Herr, un Entscheidungen moaken fa die, veleicht krakjt befriet, ooda wellen sikj befrieen, ooda moaken Entscheidungen fa Läwen. Halp an weise Entscheidungen moaken. Entscheidungen, waut met dien Wuat stemmen, daut see väl Trubbel ut dän Stich gonen.